Juju bekkunore Jumsodok Times toppettun. Hojpi bab bei ma bon lok, tomare ekkan ecche dol uccho puccho goribar barta dibatte jangor. Ejette 7 January dinno Chakma Day ba Chakma National Council of India Day. Ei dinno ele Changmagune nanan jagat Chakma Day palan. Thik sedokke guri Unakoti jelar Kumarghat Chakma Samajik Sagala Ponchayedor bolabole Nalini Chakma adamor JB School-or idu The Chakma Heritage Day pala obo. Sei mojim 7-8 tarikot rong songe guri sajei pudi tuliba. Bege somar bodi battei sei Chakma Day paloni dinot ajil thebar hojoli thelo. Bege somar bodi thago Jumsodok Times-or loge. Patturu turu. Bego pulin juju ta, Jumsodok Times toppettun ar Headlines Today toppettun. Jatte je ei Kumarghator je Nali Chakma Para iye JB School-o idu, ei ekkan je Kumarghator Chakma Samajik Sagala Ponchayet onusare je ekkan program gora or, sin hi udije gora or? Polim tomare ei juju gojang, Jumsodok Headlines Today-re. Te iyen olode ami Kumarghatot attubo ponchayet nine ikko Sagala Ponchayet. Te ei Chakma Day-bo ami 2017-tun durine, hina hoide Kumarghatot attuan bamot, sorry, attuan bam noi, attuan adamot ami bere bere, hina hoide, ei program-an guri Chakma Day-bo. Te 2017-tun duri ei iyen po dileyo ikkunu ami ibar ser pollar, hina hoide, idu ei Nolini Chakma Parat ebar or, ode jar. Te niyome hintu se 2017-tun duri olode ecche 2023, o. Ecche hintu ser polla or, karon moddedi bibinno karone coronai ei bagi bojorun mane guri no pari de ai sitte. Te iyen guri de olode ami idu mane ei gurib dukke munichorun hina hoide bibinno cultural function-ot, Biju mela, rejjo habor horar iye sidukke tara participate guri no paronnoi. Se badeyo hina hoide awareness program-o dokken ami ei Chakma Samajik Sagala Ponchayeto toppettun iye guri. Te iyot dega jai de jiyot nahi ami ei program ani guri, siyot onekta change oi jai o jinissani. Manucchuno change on onek hissu. Te tara onek hissu mane degon. Idu ekkena bidor oleyo onek somoi tara ei duduk bana, singe bana, hengrong bana, iyeni no degon. Te hina hoide ei siyeni ugure ami bises gurinei Chakma Day-bo iye guri, ei palei di ai. Etto. Te iyot mane tumi ei je Chakma Day-bo je palo, iyot hi hi mane program ayojon goccho tumi? Iyot cultural program thebo, te ei gorba bijok habil tara ene iye ebak ene hina hoide ei adammiuno mujunge kiba audience-o mujunge tara edom bibinno iye hoda hobakke dokke de program. Te aro extra hi mane hono hissu mane amar je Chakma jador sanskritir ei je hi honne ridi sudom mane je hara tara age siniyo ragiyo nahi? Na, hara tara ebar ragi para no jai, tora tangocche mai. Actually, iyen hintu ei je Sagala Ponchayete, ei attuan bamor Sagala Ponchayete, ei hina hoide ei tengaun te protti bojor de. Ei attuan adame mane, ei 5000 gurinei 40,000 tenga de. Ar hina hoide bagiyan organizing committee manage gore de, hedokke gurinei. Ami je Chakma Day pale, se Chakma Day bo hitte pale, huttun hi oye ekkena di ekkan hoda tuli tulile gom obo. Actually, Chakma Day bo ibe Burma idu jidik guri suno oye ai de. Burma idu tara je Chakmaun jekke nahi bag oi jeyonnoi, he, Anokke, Doinakke, Tongsonge, jidik guri bag oi jeyonnoi. Te sidu Anokke Chakmaun royon. Iye, sorry, Anokke noi, Doinakke Chakmaun royon. Sidu Doinakke Chakmaun Burma idu ei tara Chakma gurinei identity, orthat porichoy di no pattak. Ei sidu, orthat ei Burma ei government-o idu ai. Te tara sidukke gurinei prai 500-600 bojor porjonto tara iye, Chakma gurinei porichoy di no pattak. Te emono oye jeredi hina hoide tara je mone mone je Chakma polan. Te lab pabi ole bile tui Changma ne? Bole, "Oi, oi, muiyo Changma." Sidokken, bile tui Changma ne? "Oi, oi, muiyo Changma." Sidokke hotte hotte hina hoide, sale ami ekdine Changma porichoy dinei diye hina hoide ami iyet pogodang guribong gurinei guri tara ei sallot 2012 gurinei mane, May-t pass oye, hintu To ekkana bitorkito age sallo, to honne 2012-ttun durine tara 7 January-t ami Changma agi gurine mane pogodang gocchonne, sittun durine mane sidu palan, sittun ami mane idu iyo guri di ai. Ei amiyo palette ai sidukkun. Sara Tripura do oyo, amiyo iye guri. Ju ju. Ju ju patturu turu.